Azul. Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid-agi-inu. Tmeddit di tesqammact, tasqammact-inu. Tasqammact-inu. Tasqammact d yiwen umkan yesɛa taddart anda d-kkreɣ, neqqar-as tasqammact. Tura mi ttɛiceɣ di temdint, sɛiɣ tasqammact-inu. Dihin ay tmurt, ttɣimaɣ-d akka deg umkan qqaren-as tasqammact. Ad dominiḍ akk tudrin n lǧiha-ina-nneɣ. Donc, tura dayen ur ttruḥuɣ ara ar dinna, yebɛed déjà bac ad taliḍ, ɛlay, ɛlay umkan, ilaq ad taliḍ difficilement. Donc, ɣef wayakini, tura, Rebbi yefka-yi-d tasqammact-akini deg uxxam-iw, di le balcon-inu, donc, sinna i wen-id-heddreɣ akka, i wen-id-awiɣ kra isallen kan akka d ixfifanen, bɣiɣ ad nsiyi diɣen kra n ttawilat n YouTube, surtout les directs-akini, s le format-akini n le mobile. Aṭas n wid ur ttabaɛen ara le format-nni paysage, widak-nni c'est sur micro neɣ télévision i ten-ttwalin. Tandis que le mobile, ad txedmeḍ en direct akkagi, yezmer yiwen ad t-iwali, u ad d-yefhem, u ad d-thedreḍ d acu ilaq ara d-tiniḍ, d acu isallen ara d-tawiḍ. Voilà, c'est d waki d l'essentiel. Acu ara d-nawi, bien sûr, awal amezwaru ad t-id-nawi ɣef Ɛebdelḥaq Ben Cixa, dayen c'est officiel. D netta ara yuɣalen d asleɣmay, neɣ yeqqel dayen d asleɣmay n la JSK. Llan wid i d-yewten deg-s, llan wid i yennan xaṭi, d asleɣmay lɛali. Llan wid i d-yennan belli quand même, netta au moins yesɛa les titres, mačči am wid iɛeddan. Yewwi les titres, les titres ineggura yewwi-ten d'ailleurs de l'USMA. Donc, normalement, d asleɣmay yelha, ɛla ḥsab akken t-id-wwin, acu ad d-nini, yiwet tama tenna-d d lɛali-t, yiwet tama tenna-d ur d lɛali-t ara. Bac ad wen-id-iniɣ tura anti la majorité neɣ xaṭi, ar tefru tin n Fransa, ad d-nuɣal ar tin-nneɣ dakini. Twalam la majorité Fransa mazal ur tt-fran ara, amek i tebɣam ad tt-nefru nekni daki temsalt n la JSK? Kul yiwen d ibawen-is i yettewwan, akka tettwassen, wagi d Sliman Ɛezzam i tt-iɣennan, kul yiwen d ibawen-is i yettewwan. Donc, ɣef wayakini, donc, ad yeṣɛeb, ad yeṣɛeb. D acu, iɛǧeb-iyi yiwet lḥaǧa yenna-t-id di les déclarations-ines à la presse, yenna-yak nekk iḥbiben-iw d les résultats. Pratiquement d ayen i d-yenna Franck Dumas yiwen n lweqt. Steqsa-t dakini tɣamsa, yiwet la conférence de presse, nnan-as: "Monsieur Dumas, d acu i twalaḍ, ma tesɛiḍ kra n yimdukal akkagi i k-ittɛawanen, i ibedden ɣur-k?" Yenna-yas: "Le seul ami i sɛiɣ, mon seul ami, ce sont les résultats." Ma yexdem de bons résultats, d widak i d iḥbiben-is, ma ur yexdim ara, ulac iḥbiben. Donc, voilà, presque la même chose i d-yenna Ɛebdelḥaq Ben Cixa, donc, d asleɣmay tura s wudem unṣib n la JSK. Ɛla ḥsab ayen i d-yewwi uɣmis Compétition ass-akini, ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad awen-d-fkeɣ kra n les détails, surtout ayen i d-yewwi uɣmis Compétition, il est bien renseigné ɣef temsalt-akini, yenna-d belli Ben Cixa ad d-yawi au moins, au moins sin n yimɛawnen-ines, donc, amezwaru, donc, Farid Zemmiti, donc, d netta i d amɛawen amezwaru ara d-yawi, en premier adjoint. Donc, yenna-d uɣmis Compétition n wass n yiḍelli, letnayen, yenna-d belli, donc, d Farid Zemmiti, c'est son homme de confiance. Yenna-d diɣenni ad yernu ɣer tama-s diɣenni wayeḍ, amek i s-qqaren, voilà, anwa nniḍen akken, anwa akken nniḍen. Yella wayeḍ diɣenni, yenna-d d netta ara t-id-yawi. Yenna-d diɣenni yezmer lḥal ad yuɣal Muḥemmed Lasset, donc Farid Zemiti, premier adjoint, Mohamed Lasset, le préparateur Kamal Boujennan. Kamal Boujennan diɣenni, imahat ad d-yernu ar dakini. Donc, voilà, d wakini i d le plus important. Ɛla ḥsab taqsiṭ i d-yeḥka u d-yewwi uɣmis Compétition s ddaw la signature n Mass Boumali, yenna-d belli, lḥaqiqa ruḥeɣ-d bac ad sleɣ kan i les responsables n la JSK. Yenna-d belli qennɛen-iyi bac ad xedmeɣ di la JSK. Yenna-d diɣenni yeẓẓul yiwet tẓallit qqaren-as listixara. Donc, ɣef wayakini, am akken, axaṭer taẓallit-agi listixara, i yinselmen, wid yettamnen s les prières akkit ixeddmen, qqaren-ak taẓallit-agi listixara, ticki yiwen ad yeɛweq tama ara yawi, neɣ ad yeɛweq amek ara tt-yegzem deg kac ḥaǧa, ad iẓẓal snat rrekɛat deg yiḍ, ad iẓẓal snat n rrekɛat, anda ad yeṭleb Ṛebbi bac ad s-id-yefk un signe bac akken ad yegzem taluft, ma ad yexdem, ma ad ikemmel deg ubrid-is, neɣ ad yuɣal ar deffir, akka am temsalt-agi n la JSK. Donc, yenna-d diɣenni Ben Chixa, yenna-d, ɛla ḥsab l'entretien-akini i d-wwin dakini uɣmis Compétition, nnan-d belli yenna-yas, bien sûr, le projet, il l'a convaincu, yestenya i ɛamayen, d acu le projet, bien sûr, aseggas i d-iteddun, ilaq la JSK ad tfak, ma ulac, di le podium. Di le podium, meɛna-s deg umkan au moins wis sin neɣ wis tlata, ilaq ad tili deg-s, ama d wis rebɛa. Bien sûr, akken tessnem, le podium, c'est le premier, le deuxième, et le troisième, et le quatrième. D wikini. Donc, yestenya un contrat n ɛamayen, Ben Chixa, llan wid i d-yewten deg-s, nnan-ak ur iwulem ara la JSK, llan wid i k-yennan netta, quand même, yesɛa, amek i s-qqaren, ul ar rrbeḥ, irebbeḥ les titres, aṭas les titres i yerbeḥ, umbeɛd, bien sûr, ad d-yuɣal ɣur-s. Donc, voilà d acu, la JSK, menɣir tamsalt n Ben Chixa tura i d-iwwḍen, imahat ad ixdem l'essentiel pour le recrutement, axaṭer yuɛer bac ad d-tawiḍ, ad d-recrutiḍ l'entraîneur, mazal ur d-recrutiḍ ara l'entraîneur, ilaq ad d-yini awal-is i les recrutements. Donc, voilà, Ben Chixa yewweḍ tura ad bdun les recrutements. Jusqu'à présent, la JSK, akken teẓram, pour le moment, trecruti le gardien, tserreḥ i ugardien, Raḥmani, atan yestenya di Lmuludya Wehran, tewwi-d le gardien, trecruti-d un gardien, donc, tewwi-d un gardien à la place, neɣ mačči à la place, tewwi-t-id qbel Gayam Rbaḥ, umbeɛd tserreḥ i Raḥmani. Raḥmani atan yeffeɣ-d lexbar ass-akini belli yestenya di Lmuludya Wehran. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef temsalt-agi. Bɣiɣ ad awen-id-awiɣ awal akka, ad t-id-ɛiwdeɣ une autre fois. Bien sûr, xedmut-aɣ-id les messages dinna ma tebɣam, yella kra, ad t-id-ttwaliɣ dihina. Muḥend Ccawi yenna-d azul fell-ak, azul a gma. Yenna-d ur fhimeɣ ara d acu i d-tketbeḍ akka dihina. Yella winat, Wi d-iketben diɣen un message dihina, yeffaṣ-it, Sonia. Sonia quelque chose. Ur d-yettbin ara mliḥ. Ad waliɣ, ad ssaliɣ l'éclairage, balak ay d-yettbin. Voilà. Aywa. Tura kri yettbin-iyi-d, Sonia Suzu, teffaṣ message-inek. Yenna-d Muḥend Cawi, yenna-d: Manis ccek uma. Fhimeɣ ara d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, ay aḥbib-nneɣ. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-awiɣ ɣef la JSK. Ɛla ḥsab dima aɣmis compétition. Donc, Ben Chixa s'est engagé pour 2 ans. Atta tteswira, ma tebɣam ad d-twalim, ad d-tini. Neɣ ad tt-nqleb ar tamayin, ad tt-id-twalim ar tamayin. I axir. Voilà. Netta d Weld Ɛli dagini. Voilà, le projet sportif m'a convaincu. Semman-as akken teẓram, le général, yessawal. Ssawalen-as di l'USMA déjà, ssawalen-as le général. Neẓra acuɣef, ad nexdem une enquête, ad d-nawi acuɣef i s-ssawalen mon général. Voilà d acu ara d-awiɣ ɣef la JSK. Ad d-nuɣal deg yiḍ akken ma yella kra d ajdid sya ar 9. Ad wen-id-ssekneɣ en attendant tamdint n Tizi Wezzu. Akka tettwalim, d tameddit n wass. Ass-akin yebbuḥra lḥal, d akin i Tizi Wezzu, ur yeḥma ara mliḥ lḥal. Mais yella lḥamu quand même, yella yiṭij, yella lḥamu. Voilà, hata. Atta tamdint n Tizi Wezzu, d taggara n wass, akka tettwalim, d akini. Voilà. Tettwalim, d taggara n wass. Voilà. Voilà, ttwaliɣ d akini, ur ẓriɣ ara d acu. Ur ẓriɣ ara d acu i d-xedmen dihina. Pour couper le son. Voilà. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ ass-akini. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ, zgelli xedmeɣ-awen-id proverbe, format akkagi mobile, format diɣenni nniḍen, le format paysage. Bɣiɣ ad t-id-ɛiwdeɣ kan akka. Dan, axaṭer ṣṣut ur d-yeffiɣ ara mliḥ. Donc, qqaren di lemtel, Ṛebbi yettelli tiwwura mebla tisura. Ṛebbi yettelli tiwwura mebla tisura. Acu i d lmeɛna-s? Axaṭer llan wid i d-yettdumundin d acu i d lmeɛna n lemtel imi ara t-id-awiɣ, neɣ inzan imi ara ten-id-awiɣ. Lmeɛna-s, Ṛebbi kulci yeshel ɣur-s. Ticki yebɣa yiwen ad t-irẓeq, ad t-irẓeq. Ticki yebɣa yiwen ad t-isseḥlu, ad t-isseḥlu. Ticki yebɣa yiwen ad t-iwelleh ar ubrid lɛali, ad t-iwelleh, ad t-id-yerẓeq, et cetera, et cetera. Bien sûr, wayakini yettili-d diɣenni ticki bnadem ad iqerreb ɣer Ṛebbi subḥanahu, u ad yeṭleb, ad yedɛu, ad yedɛu akken ad t-id-yeqbel, u ad t-id-yeqbel ɣef ayen yebɣa. Yuḍen neɣ ixuṣ neɣ yebɣa ad yaweḍ ɣer kac ḥaǧa, ad yeṭleb Ṛebbi ad t-iɛiwen. Ṛebbi yeqqar-d: win yebɣan ad iyi-d-iṭleb, ad iyi-d-iṭleb, qerrbeɣ, u ad t-id-jawbeɣ, u ad t-id-ɛiwneɣ. Yedda-d akka di Leqran, win yebɣan ad iqerreb, qed ma tqerrbeḍ ɣer Ṛebbi, ad d-iqerreb ɣur-k, akka qqaren kra n lɛulama, akka, ttabaɛen ddin. Wagi d lemtel wwiɣ ass-akini, wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem akka yid-neɣ, ttwaliɣ teqwam quand même, Allah ibarek. Wen-iniɣ tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ. Wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Tura nɛedda TikTok, ad d-nawi kra n wawalen diɣenni, akka mi d-newwi dakini yid-wen. Tanemmirt-nwen, ar tufat.